Kopi aning matha padong lahai bonai nai yo lang. Lata dolo yo, pura ekdom cement pensi bonai yo. So hello everyone, good morning and welcome to my YouTube channel. Lapen non apor ke 10 lo. Lasi netum mane son nangpaklang do lake, amonit laso amonit ne, ne kete bang lerti, adap bang bang lerti lasi ne, adap ne gym thok ne exercise klem pusi thek nang lerti lasi lata isi inspire nang lapen motivation nang lasi lata isi chobonai do ne paklang ko non. Senglam de. Do. Lalo yo. La kopi aning matha padong lahai bonai nai yo lang. Lata dolo yo, pura ekdom cement pensi bonai yo. Do. Pura ekdom mix pa mix si. Okay, do kono yo. Lasi ne laphan arju pon-i koson pensi kamatha pensi lang, koson bonai ma. Ini susul yo, bonai ta yo. Oh, lasi guys, non alangliphan arju ponpo. Ko-an pen lasi koson pensi lang lahai chobonai ma di. Lasi non arju ponpo de, to ante. To koson pensi nang lahai bonai lo to, tha, tha. Lake methang bang along thekdun nang pensi klem pon non ida. Oh. Amat bang son son budi chepa-ongji pulo lahai ke alam nang ke bang along ta budi lang me-o mati. Oh, ahok lo lata. Lasi ne dak klem non. Ahok lo bo. Oh. To ta mesen ma to ante. Komantu pen bonai la cheng e? Patumi pensi cheng la. Tumi pen cheng lo di. Oh. Lapen labang pi aphan lo yo ne ke? Kirung aphan lo lata. Kirung lo di lake? Oh. Oh. Te labang yo la, ko-an kg ba di lo ne ke? Lake 1.5 kg, 1.5 kg. Ma ho? Oh. Oh. Te labang ke yo? Labang ke 2 kg dui ba. Labang 2 kg. Oh, ta 2 kg lo di. Oh. Te bonai bom lang ma mo prang? Bonai, bonai lang. Bonai bom lang di. Non si cheng lang di. Oh. Oh, mesen lo. Lapen la yok pran thabe po lapen budi do po. Lapen plus nangtum si defense dunji ba pini army along dunji pute lahai pen nangpo. Athe non nang defense army pute lake budi ta nangsot lapen chest kenangsot lasi chest aphan te lahai kenangsot po. Lahai lang. Lahai pensi chest lang po lapen triceps to biceps to pu lahai, lahai pen lo six pack to pini penang ton lahai pensi nangpo. Lasi la-an pen vangve si body dopo lake, mainly ke body aphan lo lake. Lalo yo. Lasi alang ta ajon ding o lapen army aphan ta em lo bon alangli army aphan lapen plus body chepadoi tho. Lasi lalo. Lasi lahai klem hai non lake isi education ahin ateng lo ta education lo. Oh, lapen nanglitum si laso video lang pen langmesen share tha, like tha, comment lapen share tha, lapen subscribe vek tha. Oh, lapen nanglitum ta klem me mane body doi mane kenai tho body chepong-i tho lahai atum te klem lo ta. Lapen neli ta son son lo ga. Adap thurpo. Oh, pilo pilo ho. Oh, Donbari song song. Laso si dak cherek leng tin ta. Lalo lapen dak belek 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 push up klem klem ta neli ta. Lasi alangli ta nelong pen nangthek nong lo isi lo. Lapen ne mata kapulo ke lake YouTube along lang ta video lang mati. YouTube along langpo lapen lahai search po theklongpo lasi neli ta klem lapen neli ta non sapo ke body dolo, chest dolo neli ta lasi. Ahokpet lake, mo ne paklangpo, ne body do ma sapo west ta neli ta chelar lo, kechange lo neli ta. Laso keklem ajoine si. Lapen nanglitum ta ington nangne lake, nanglitum si ning hang, keklemji ning hang. Ba body chepadoi ning hang pute lake, klem ego nanglitum ta lake, 100% lo lake. Lapen abisi nangne lake, 25 days, 30 days laso angbong continue klem lake. A result klang lake. Lasi lalo, lapen langmesen pute nanglitum ta share tha, pan share support tha de ante. Kardom.